Manyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Na ĩndĩ nĩ ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ, matukũ nĩ 24 mweinĩ wa Ndesemba mwakanĩ wa 2025, na ũmũnthĩ twĩ wa katatũ masaa ma kũtala nĩ kenda tũtanĩe ĩsyawa ya Yesũ Klĩsto mũthenya wa Kĩsimisi. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalivũ nthĩnĩ wa ũvilingi. Twambĩĩe. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwenda kanisa ĩkwatĩanĩe na Akenya kũleana na ũtongoi wa President Doctor William Ruto, na ũla kwĩanana na Kalonzo ta waĩlĩte kũsumbĩka kwa taamu ũmwe. Aineenea mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Kĩthimanĩ ya Taa, kauntinĩ ya Masakũ, kyathĩnĩ kya kũtanĩa ĩsyawa yake, Kalonzo ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana ngalĩko ya ũlei nĩkwatene. Atongoi ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo seneta wa Makueni Dan Kitonga Maanzo na mũnyanyae wa Kitui Enock Kĩo Wambua nĩmavũthĩĩsya ũtongoi wa Ruto kũũ maimũkathĩĩa Kalonzo. Let us pray for our nation. Let us pray for wisdom for our leaders. Church, be very strong and very courageous. Call a spade a spade. Refuse to get money, bribery from Ruto. For goodness sake, for the future of our children. Akija wapatie 10 million, 100 million, take it, but tell him, "Sorry, Mister President. We want a better country." My political partners, you can count on my sincerity. I'm guided by nothing. If I could do what I did for our late brother Raila Amolo Odinga, sacrifice ambition for the sake of our country, that task remains uncompleted, and we must complete that task. The united opposition, which I'm proud to co-lead alongside Deputy President Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Fred Matiang'i, and many others, represents Kenya's best hope for change in 2027. We are united not by personal ambition, but a shared commitment to rescuing our country from mismanagement and restoring democratic governance. Article 144 of the Constitution says, when a president becomes unable to run of the state due to mental incapacity, you don't need quorum. You need the minimum quorum of the House, 50, which we have. Honorable Mbui and others, I hope you draft this motion, you move it in the House. What happens after you have just gotten quorum, which is 50 people who stand to support it, then the Chief Justice has to set up a team with a medical doctor. As Wiper Women Patriots, we state boldly and without apology that Wiper Patriotic Front stands today as the best political party in Kenya in terms of balanced gender leadership. I said to President William Ruto, you know, yani, you should be very, very grateful to God that at least you have a term. Then after you have thanked God for getting a term, then again go before God, Mister Ruto, and ask God to forgive you and to cleanse you. Kwa sababu, he gave you an opportunity to make the lives of Kenyans better, but you have messed the lives of Kenyans. Party leader, we shall stand with you. We shall walk this journey with you. Twĩ o kĩwanzanĩ kya kĩũteti nĩ kana mũyumbe wa Mwala na mũnyanyae wa vakuvĩ wa President William Ruto, Vincent Kawaya, easya kana nũminĩte kwĩw'ana na President lelũ wa kuma Emali ũkĩa kwĩsĩla Ĩtanginĩ kũthi nginya Wamũnyũ wĩkĩwe lami. Aineena ĩtina wa kwĩthĩwa na ũneenany'a na ndongoi sya Mwala, Kawaya nĩwaweta kana kĩnandũ kya myako kana Infrastructure Fund nĩkĩũtetheesya vanene kũkwatĩkana kwa ilovia sya kwaka lelũ ũũ. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ wa UDA nĩwakathĩĩa Ruto ayasya kana silikalĩ yake ta yĩna mĩlati mbingĩ ĩkwĩka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na already twĩ katika discussion na mũsumbĩ. Lelũ ũla mũnoonie twa launch wĩtawa Emali Ukia. Emali Ukia nĩw'o lelũ wa Wamũnyũ. Yumĩte Emali ũkathi Ukia, Ũkauma Ũkĩa, ũkathi vandũ vetawa Ĩtanginĩ. Ũkauma Ĩtanginĩ, ũkoka Wamunyu. Na nĩkyo mũneew'ie ndikũlya mũsumbĩ extension ya lelũ ũsu ũthelele vala waĩle ũthela. Kwoou advantage ĩla twĩ nayo na lelũ ũya, it is a continuation of an already started road. Na nĩenda mũikalulutĩkw'e, nũndũ kĩndũ kĩla kĩĩsa ũtũtethya na secret ya lelũ ii sitũ syonthe kũ survive. Ve kĩndũ mwĩw'ie kĩwetwa nĩ mũsumbĩ kĩtwa infrastructure fund. Na personally nũnĩpromisĩte kana infrastructure fund yambĩĩa implementation, nũkũtwongeleela funds kenda wĩthĩe lelũ wa Emali Ũkĩa. Tayari Emali Ũkĩa nĩmana advertise the next section. Na kwa kĩla ngwenda nĩmũkũlye nĩ wendo mwonany'a especially kwa mũsumbĩ. We have a very good president. Andũ maneenae, makaneena, makaneena. But at the end of the day, action speaks louder than words. Nĩ ũmũnthĩ nĩsaavĩte mokonĩ menyu kwa asumbĩ me kĩvathũkany'o. Nĩngĩ ndyayona Uhuru Kenyatta. Nĩmwĩsĩ mataa ma Kawaya kweli ĩvinda ya Uhuru wa Kenyatta? Mwaamona? Mwaona lami ũkwanzĩĩwe ĩvinda ya Uhuru wa Kenyatta? Mwaona kĩw'ũ ta kĩĩ kĩnanzĩĩwe kya 1.5 billion mwakyona ĩvinda ya Kenyatta? It has not happened. Na ndekw'o nyie Kawaya, kũya asumbĩ angĩ. Mwaona miradi yoo ya mũthemba ũsu? Lakini mũsumbĩ ũũ nũnatũnengie kĩw'ũ kya 1.6 billion kĩmwĩwa kĩwetewa vaa. Nĩw'a andũ mekwasya, "Oi, kĩw'ũ kĩĩ, ona kĩivika kĩthuma nevaĩ." Nũmanyie ata na tuwetete? Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene ilavu ala mena mĩtuo ya ũthoosya nzovi kwĩ syana sya sukulu, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Ĩngĩ nĩwakũlya asyai kũsũvĩa amanyĩw'a maikalike masokonĩ kũla matonya ũkomana na mĩisyo ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Kavindanĩ kau, mũnini ũũ wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ nĩwakũlya maovisaa ma ũsesei kũendeea kũtwaĩĩsya mĩsako kĩla kona kũlũlũmĩĩlya mũuo. Nĩtwambĩĩe mũsimu wa Christmas, na mbee nĩngũisya andũ makwa ma Tala Christmas kĩseo na mwaka mweũ mũseo. Na ndimea, twĩ na OCS Tala, na nĩtũnaneenanĩsya nake na security ya Tala na area ila around Tala nĩ beefed up. Security yĩvo 100%. Ala ma biashara methe mesĩ security yĩvo na patrol nĩyananzĩtwe. Na nĩkwatya yu ta sehemu sya Ngonda wĩoo, no mwĩw'e twĩndũ tũkũnangiwa vau. Nĩ security yĩendee na ĩtha ndĩ beefed up. Kwoou ketha wĩna mũvango wa kũka kũya, kana mĩvango mĩthũku ya kũka kwĩtha kũu ilavu, ũyĩthwa kwa andũ ala mokĩte kũtũmĩa syĩndũ syoo, ĩtha wĩsĩ nũkwoswa na nũũtũmĩwa naĩ. Kya mũthya, syana ikalekwe syũke kũu ilavu. Syana isu iretainiwa mũsyĩ. Mũndũ w'onthe wĩsĩ nde na myaka, o na etha wĩ na myaka 18 na ndũnyusaa, ndũkalike kĩlavu. Na ala ati ma kĩlavu masisye syana maikese ũtea syana nini ũkĩ. Tũisonga na mbee, kavinda kaa Akenya maendee kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o kũtanĩa sikũkũ ya Kĩsimisi na mwaka mweũ, mĩvĩa ya kũĩkĩĩthya ũsesei malelũnĩ nĩyĩendee kũtwaĩĩsya mĩsako malelũnĩ kĩvathũkany'o nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana mĩao ya lelũnĩ nĩyaatĩĩwa nĩ kenda kũsiĩĩa kana kũola mbanga. Nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtwaiwe nĩ mũvĩa wa NTSA wĩ mwamba na ũla wa KeNHA, andũ kana mateleva 12 nĩmekĩiwe mbĩnĩ lelũnĩ wa kuma Mwea kũthi Embu nũndũ wa kũtwaa ngalĩ me amile na kũtũla mĩao ĩngĩ ya lelũnĩ. Kavindanĩ kau, maovisaa kuma mĩvĩanĩ ĩĩ ĩlĩ nĩmakũlya ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ methĩwe me ngũnũ na kũatĩĩa mĩao yonthe ya traffic. Pata madereva walevi, tumepata magari ambayo hazina stakabadhi ambazo zinafaa, tumepata gari ambazo zinapitia ruti ambazo hazifai kupitia, tumepata magari ambazo speed governor zao zina hitilafu. Speed governor kwa kawaida zinafaa kuwa na maneno matatu: inafaa kulimit, inafaa kutransmit, inafaa kustore, lakini ambazo tumeangalia tukiwa pamoja na vendors wenyewe ambao ni Pinnacle, wao wenyewe pia wamegundua kuna zenye zina hitilafu. Kwa hiyo hizo pia tumeshika. Tumepita pia madereva ambao maleseni zao zimeexpire, wamerekebisha. Tumepata ambao ni ma PSV, hawana hizo PSV. Hizo yote ni makosa ambayo tumepata hii barabara. Pia tunaangalia speed. Hatuwezi sasa kusema speed hiyo tumeiweka wapi, lakini kwa ukweli pia tunafanya speed compliance. Kwa sasa tumeshika madereva takriban 12 na bado tunaendelea na hii kazi. Magari ni kama lori yale makubwa kama mnaziona pale. Kuna magari matatu, the 42 seaters tumezishika. Hapa nyuma mnaona hata pia kuna tuk-tuk tumezishika, pia zina hizo makosa ambazo tumewang'olea number plates. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba hii msimu wa Krismasi wananchi watafika nyumbani, wale wanaenda kusherehekea watafika wakiwa salama. Tunahakikisha wenye magari pia magari zao ziko sawasawa, na kama iko mahali tukiangalia tuone kuna makosa mahali, tunachukua hatua ile inastahili. Ukiingia kwa gari wakati unaelekea nyumbani, ingia kwa gari ile ambaye haina excess, yabebe excess, uhakikishe usalama wako ukienda nyumbani. Kwa hivyo wakati unafika hapa, tukiangalia, tukipata makosa, tunachukua hatua hapo kwa hapo. Madrivers wale wako kwa barabara wa make sure ile gari wanaendesha iko sawa sawa, na wanaposimamishwa na waaskari wakiangalia usalama, wasitoroke, wasitoroke, wasimame. Sisi wenyewe tuko hapa ndio tusaidie members of public, tuhakikishe wamefika mahali wanaenda salama. Ndatĩka nĩ 12 syatilĩka ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, nĩ masaa ma kwamba kwosa ũthyũmũo mũnini. Nĩngũsyokethya maũvoo angĩ meũkonia kũĩsanĩa na andũ ala mena ũkwati mũnini kavindanĩ kaa ka sikũkũ, o vamwe na maũvoo ma mathaũ, maũsũngĩo ma AFCON ĩla yĩendee kũya Morocco, o vamwe na Arsenal kũlika nthĩnĩ wa semi-finals sya Carabao Cup. Ndũkathi vaasa. Mwaka nĩwathela, na yu mwaka tumina ine style kwĩsĩla Vuka Festival 2025, na ila nĩ sherehe syũmbanĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Mbee wa atanĩthya 300 me kĩwanzanĩ, Willy Paul, Nadia Mukami, Fari Athman. Siwezi toka kujivumilia mimi, nije nikuvumilie wewe. Nona mo ama gospel, Stella Mengele, Zipporah Eric, Stephen Kasolo, Justus Mielo, Cecily Mwikali, Phyllis Mutisya, Chris Ndone, oh yes. Ĩkinyanĩ ya Mbenga, Benga nĩ Mbange. Ĩtongoiwe nĩ Chaume Boys Band, Kativui, ũla mwene makinya. Kĩthũngũra, Maima mwene. Kaiwa Superstars, ũla ndakĩtalĩ, na aini angĩ aingĩ kuma ĩlembeta ya Ũkamba. Sherehe ya ũmina mwaka no ĩmwe, Vuka Festival 2025, matukũ 31 mweinĩ ũũ twĩ wa Disemba, na nĩ vaa ya Machakos People's Park, kuma saa 4 sya kĩoko nginya kye. Malĩu nginya ala ma kienyeji, ũndũ ũmwe na kanywaji, sikethĩwa vo kwa wingĩ. O ĩngĩ, twĩna crossover fireworks. Vuka Festival 2025. Tũkĩlye inengo, twaĩlye viasala, na o ĩngĩ tũithaũa na kũthokya mwaka ĩmwe, mwaka wa 2026. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo. Nĩ mũasa. Ĩĩ. Nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩte maisha ata. Kũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, twĩũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa wa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya kumana na kwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ, ve na vata wa atongoi na andũ ala me na ũkwati wa ĩũlũ kũlilikana ene nthĩ ala me na ũkwati wa nthĩ na kũĩsanĩa namo, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na ovisa mũnene mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Kitui, John Makau, vala aineena ĩtina wa kũĩsanĩa sikũkũ na ene nthĩ ma kuma wodinĩ ya Moi mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Yũmbũ, Mwingĩ ya Katĩ. Makau aweta ene nthĩ aingĩ nĩmavinyĩĩkĩte mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle na ve na vata wa atongoi kũmalilikana ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ. Amwe ma ene nthĩ ala makwata ĩvuso ya kũĩsanĩa na mũtongoi ũũ nĩmamũtũngĩa mũvea na kũthuthya atongoi angĩ kwosa ngelekany'o yake na kũmalilikana. Birthday ya Yesũ, mwai ũno nĩ wa birthday ya Yesũ. Na ithyĩ ta Aklĩsto nĩtũsherekeaa mwaka ũsu kana mwai ũno wa ĩsyawa ya Yesũ. Kwĩ ũmũnthĩ andũ maitũ ma ward ya Moi, kuma Kamũlewa nginya Kalonzweni, nĩtũkwatanganaa mũno, tũkaya sikũkũ vamwe, tũkathi kwa kĩla ũmwe mũsyĩ kwonany'a wendo wa Yesũ Klĩsto. Ĩndĩ mũthenya wa suo, nĩnakũlĩtye andũ maitũ tũke twĩsanĩe sikũkũ. Na ti kũmakũlya kwĩ kwoka, nĩmambĩĩte, nĩmakwenda ũkombona mũsyĩ, na masya nĩmenda kũya sikũkũ. Ti kĩndũ kya kawaida kwĩthĩwa kĩla ĩvinda. Ĩndĩ kuma ũmũnthĩ nĩtwavanga kana tũkaĩsaa sikũkũ kĩla Ndisemba na andũ maitũ. Kĩla mũtongoi kĩla vandũ wonse, embwa ndi mũtoonu, nũĩtasya mboya, kũu no kwĩsanĩa sikũkũ mwei ũno, nũetee andũ make sikũkũ, syana syaku syũe na wĩthĩe syana sya neighbor aku no syũya. Ĩtha ve ũndũ tweekwa wa mwanya na wa kĩtumi na tũtaĩ ũwona ĩvinda ĩla tũnyuvanaa, ĩvinda ĩla kũnyuvanwa, ĩvinda ĩla ivĩla syĩtakywa, twĩona ũndũ ũilyĩ ta ũũ. Na yu nĩtũũtũnga mũvea kwa Mheshimiwa Makau, nũndũ atũlilikana na alilikana nyũmba imwe siteĩkĩ, nĩtwĩĩsĩa mĩsyĩ ĩmwe ĩte kĩndũ. Ĩndĩ ũtukũnĩ ũũ, yu menũkĩte nĩmothi kũya. Kĩveti na syana na mũtumĩa nĩmothi kũya na meivũna, na tũitũnga mũvea. Na yu nĩtũũkũlya onthe ala makwĩte ivĩla, ala makwenda ivĩla, ala makwenda kũsakũa, methĩwe andũ ma mbee kũyumĩlya na kũtũnengae sikũkũ ĩvinda ta yĩĩ, na nĩ kenda tũmanyae kwa meka na kwona na metho maitũ, nũndũ andũ aimwe memanyaa meka, mamanyaa kwona na metho, o tondũ twoona mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũinengwa kya ũya, mbaa mũtu wa nganũ, mũsele, na mauta.